ครับกับผมนะฟุตสกิตอนนี้เราอยู่ในเกม Hogwarts Legacy ก็จากพาร์ทที่แล้วผมยังไม่ได้หนีไปไหนเนาะ บอกไว้ก่อนอุ้ย59เลยเหรออ๋อ Legendary ชุดโอ้ชุดนี่ดีกว่าสวยดีมีอะไรไหมหมวกไม่ดีแว่นอ๋อใส่ได้แล้วนี่23ว่ะว้ายแต่มันใส่เล่มเนาะอีดอกผมชอบแว่นนี้ไม่ใช่หรอกมันคล้ายๆดัมดอร์เดี๋ยวเราเรียนคีย์เหลืออีก3นี่ยังไม่ปลดล็อกเลยนี่หว่าไม่เป็นไร Try writing a hippogriff. You will soon learn that Kagawa's techniques are lacking practice. Eldritch Degree. You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldritch Degree, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits here more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. I'll do whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day, and the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? How could a few pages of a book help her solve an old case? A boy disappeared with those pages, but they never found the body. A girl was convicted of his murder nonetheless. It seems those pages could exonerate her somehow. My great niece can tell you more. Can you tell me more about your great niece? Cream of the crop when it comes to auras. A star pupil here and then an exemplary servant to the ministry. And her spark hasn't diminished one bit in her retirement. She and I often chat about old cases and our glory days. No offense, but it's nice to get away from the students and converse with someone who's familiar with my legacy. When were you the Minister for Magic? Over 100 years ago. 1733 to 1747 to be precise. The stories I could tell you. Didn't have the chance to do all that I could. I was in the midst of reforming Azkaban when my life was cut short by dragon pox. I was sneezing sparks to the bitter end. I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there soon, I hope. Prisoner of Love. Oh, ไก่สัตว์ฮอกมีดปะใช่ไหมไม่ใช่หรอไป World Map ดิดีนะกูไปมาแล้วดีนะกูเดินมาแล้วก็คือวาไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเดินเนี่ยผลดีเหตุผลที่ดีของการ explore เปิดเครือข่ายผงฟลูไม่ต้องเดิน This must be the place Minister Diggory mentioned. Helen lives around here somewhere. ทำไมกูเจอเควสลอง Who lives here? Bardo, an Ashwinder. ลูมอสกับไฟ
ข้ามสะพาน A map. Ghost of It doesn't Harlem. appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Revelio. Small rocks เฮ้ยอันนี้คืออะไร Accio. Levioso. Reparo. โอ้ลืม Revelio. แสบตาสัตว์กระซิบที่อะไรใหญ่ๆกันวะ Here you are. I'm pleased to see you took my advice. เราคือโจรเข้าบ้านคนอื่นมึง Madam Thistlewood, I met your great uncle in his portrait in my common room. He sent me to speak to you. I'm pleased you came. Uncle Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. ตอน Very ฉัน well. เป็นมือปัก I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. ไม่เคยเจอศพ When เขา his เลย headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he Headless died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. หัวเกือบ It was ขา in ด large part due to the Nick testimony of a Walker. girl called Apollonia Black. Apollonia Jezebel, Black. I think. That sounds terrible. นั่น But ฟัง I'm ดู not sure how I can help. แต่ผม Anne's ช่วยอะไรได้บ้าง ally was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages Peeves from the book in I that found one. in the restricted section? If my great uncle is to be ถ้าลุง believed, เชื่อฉัน yes. ลุงฉันเชื่ At อ least ก็อาจ that's จะ what the ใช่ portraits at Hogwarts suspect. Suspects. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd He prepared. prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first สาบาน puzzle, ว่า so ไม่ they เคย didn't แก้ meet. พัซโซแรกได้แบบไม่เจ Jackdaw's อ ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to And to Azkaban Azkaban. based solely Oh, on so sad. Apollonia's spurious testimony. I don't understand. ผมไม่เข้าใจ What can I do to แล้ว help? ผมทำอะไร I ได้บ้าง believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she ถ้าเธอไม่ trusts เชื่อใจ no ใคร one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might might reveal reveal new new information. I'd rather not go to Azkaban. ไม่ไปเข้าบ้านจะดีกว่า Is there no other way to help? มีทางอื่น I ช่วย fear ไหม not. น่าจะ She ไม่ cannot leave. เธอออกมาจากที่ But นี่ a ไม่ได้ student like you may provide the impetus she needs to save herself. I would never suggest so drastic a measure if I did not feel it was necessary. ผมไม่ให้เข้าบ้านหรอก Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will หลาย keep คน you ไปแต่ไม่ safe. ใช่นักเรียนแน่นอน Can you tell me more about Apollonia Black? Wretched, vindictive girl, that one. Apollonia claimed that Anne threatened to kill the boy after he broke her heart. The Black family's power over certain people in the ministry, along with the fact that Anne is Muggle-born, sealed her โอ้ fate. สวยใช่ไหมในกระทรวง I'd like to know more about Anne. That Anne poor เกิด soul ในบ้าน never โตก็ was เลย the ไม่ค่อย brightest มีแรง girl, เท่าไหร่ and that lack of wit proved to be her undoing. I half suspect Jackdaw and Apollonia were merely toying with her. Who could have known he'd end up dead? She's not held up well in Azkaban. In
some ways she blames me for not proving her innocence. I'd like to clear her name if we can. You said Jackdaw's ghost appeared briefly, then vanished. Where do you think he went? I have no idea. Evidently, he was always a bit restless, going on about adventure. If I had to guess, he tired of Scotland and is somewhere on the other side of the globe by now. Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. เราเจอผู้คุมวิญญาณด้วยมึงปี5น่าจะยังวาดไม่ได้มันน่าจะปี6เรียนป่ะไม่แน่ใจเสกเอ็กเปกโตไหมมึง Oh my godนี่กระต่ายน่ารักอยากเรียน That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. ความ It สิ้น will หวัง pass. แล้วมันจะผ่านไป Thank you for the ข warning. อบคุณที่เตือนครับ Really is a dismal place. ที่นี่เป็นที่ But we'll be out of here soon enough. Now เราออก follow ไป me. จากที่นี่เลยไม่ช้าหรอกตามฉันมา Do keep your wits about you. I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Nasty dementors. Not even I could convince the ministry to send them off. There's no need for such monsters. Careful around, Anne. She's been here a lot longer than the rest of us. I had my We I cast cast Crucio Crucio on on the the lot of you. You don't scare me, I teach you so little of what you should know of. That witch you're with has a dark cloud over her. I can feel it. Darkness, นี่ไงแอน my only friend, my only hope. No one at school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and พูด respectfully. เบา Are you Anne? ๆคุณแอนหรือเปล่าครับ Who's there? ใครนะ Who speaks to me? Is that ควา death มตายเหรอ finally come ที่สุด for มาหาฉัน me? เหรอ I'm a student ผมเป็นนัก from เรียนจาก Hogwarts. ฮอกวอตส์ครับ I found the book that you said would exonerate you. ที่เกี่ยวกับคุณ Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in upper Hockey Field. Are you saying that the missing pages are in a cave อยู่ใน near ถ้ำ Upper Hogsfield? ใกล้ๆอัพ Hogs, วอลฟิล Hogs, field, ruins, house, a vault concealed. บ้าน A ที่ถูกทิ้ง vault อะ in some ruins เนี่ย near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look, can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, Helen, no, you're here. Come in closer, be a dear. โอ้โอ้ What is it, Anne? อะไรเหรอแอนโดนฟาดเขาให้ You're hurt. คุณบาดเจ็บ Go. The cave. Bye. You're Time. safe now. You ไป have โอเค what you แล้ว need. มีสิ่งที่ต้องได้ I'll be all right เดี๋ once ยว I โอเค get. เอาไปใส่อะ But Madam Thistlewood, All right. I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. It's like a place right out of a storybook.
ยไปมาแล้ว This could prove dangerous. ผิดทางด้วยเขื่อนกลัวแตกสัตว์ถ้ำเนี่ยนะWho lived here, I wonder? Revelio. อะไรวะนะ This must be the place. Lumos. No one's been here for ages. Revelio. Incendio. Revelio. Accio. It's no wonder I never got that clue. Revelio. Accio. You couldn't outwit me, Jackdaw. Now, where's the clue you left behind? นี่เหรอ My dear Sam, I am terribly glad you found this, and I would have gone on alone. And what fun would that be, Richard? นี่แค่ A เริ่ม note from ต้น Jackdaw. Anne never found it. แอนไม่เคยเจอมัน So how did he die? เขาตายยังไงอ่ะ Is she to blame at all? เธอดู This looks intriguing. Could it be? Someone solved my puzzle after all these years. Well done indeed. เยี่ยมมาก Richard Jackdaw, at your service. At your service The Richard Jackdaw. Richard Jackdaw I heard you คิด disappeared ว่าคุ years ณหายไป ago. เป็นปีแล้ว You have some explaining to do. I do? ใช่ That was my puzzle you solved. What are you doing มาทำ here? อะไรที่นี่ A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves. And then Anne told me about a cave. You saw Anne? เห็นแอนเหรอ Broke my heart. ทำใจฉันสลายเลย I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? โอ้โห She was imprisoned in ถูกขัง Azkaban ใน for แอส your คาบัน murder. เพื่อ I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? แอสคาบัน Azkaban? Oh, poor Anne. แอน I had no idea. ไม่คิดอย่างนั้นเลย I thought she'd written me off. I've been traveling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. ผมดีใจเอง Before you ขอบคุ go, ณไป would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. ป่าต้องห้าม If you don't mind me asking, how did you lose your ตัด head? หัวยังไง I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. จำได้แค่นั้นนะ Hence, if you do find yourself in a cave, be prepared. อยู่ในถ้ำก็ระวัง I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Helen mentioned Apollonia Black.
Did she set up Anne to take the fall? Have you never met any members of the Black family? เคยเจอคน They can be ของเรา rather หรือเปล่า vindictive. Vindictive. Once Anne showed an interest in me, Apollonia couldn't let it alone. That her own heart had grown cold simply didn't matter. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist. I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor. Whatever's likely to cause the most chaos. Found them on the floor outside the library where he discarded them. Not my luckiest find, all things considered. Thank you. I need to find those pages to help a friend. I shall see you there. เจอกันที่นั่นแล้วกัน The castle must have been quite stately this time. Revelio. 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 อะไรวะเนี่ยคืออะไรอ่ะเอาขวยสาลงมามีอะไรไหมไม่มีแล้วดูฮอกวอตส์สิเผื่อมีอะไรไม่มีบูแม็กแม่งเขียนว่ามีว่ะวาร์ปนี่แหละเมื่อไหร่กูจะได้อโลโฮโมราวะไอ้หลายที่ที่ไปไม่ได้ตอนนี้ติดอโลโฮโมรานะคือยังไม่ได้เรียนรู้คาถาสะดอกกุญแจRevelio. แล้วก็มาคนเดียว Protego. Stupefy. Incendio. Revelio. ก็ไม่ได้ดูอันตรายเลยนี่ How we should proceed, and it's simply ludicrous that I'm being defied at every turn. So better not be a trick. You've heard him. You're the little sod that saved him. I don't get my claws. That's what the people there. You're a bit dodgy with your skills, aren't you, sweetheart? Coward. Might be fairly. A lucky shot. Confringo. You'll pay her out. Stupefy. Stupefy. You will. Protego. Admirable. Had enough yet? Protego. Your
watching days are over. Revelio. เกือบแตกเฟงอ๋อมีถ้ำด้วยนี่เหรียญเดียวผมก็เอาเนาะI should investigate. Revelio. Oop. โอ้ยพี่แกโหลดแมปใหม่กระตุกเลยมั้งฝากไม่ได้ดูอ๋อนี่ไงเขียวโอเคไม่ต่างกันเท่าไหร่มันไม่มีผงเครือข่ายผงฟูอ่ะไม่มีจริงหรออุ๊ยกระถางอาจเจออยู่นู่นนะอ๋อนี่ไงไปเลยละกันเอามือพอดีเลยอีดอกลิปปิ้งโทสต์สโตร์แคปเอี่ยงมืดพอดีอ่ะไม่ใช่รอมืดหรอกออกมืดกว่านี้ Here I am, as good as my word. We meet again, Richard เจอกันอีก Jackdaw. แล้วนะครับ I suppose I shouldn't be surprised to see you. It would take the patience of a Hufflepuff to track down these pages. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin ลาติน or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. จะ Shall เรี we? ยนอะไรเนี่ยไปไหมครับนำเลยครับ Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks. A stone bridge, a waterfall. Revelio. And, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Yep. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. อ๋ออยู่บนนั้นหรอ Is that Latin? Or Greek? ไปเองก็ได้ Nothing to do now but keep going. Danger. Revelio. The waterfall.
for a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. อุ้ยน่ารักจังRevelio ตกใจอุ้ยไอ้นี่ไงแม่น้ำนี่ที่ในภาค3แฮร์รี่มันนั่นน่ะมาเสกคาถา Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. นี่หรอแจ็คดอ There it is, just as Jackdaw described. Incendio. Intramuros. Intramuros 'Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually leave. But if you're hiding, attack! Expelliarmus! No, that's embarrassing, isn't it? No! I didn't quite finish. But this is sad. Expelliarmus! Super. No! Someone's been taken out! No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. ว่าทำไมเข้าไม่ได้ดิหลุมศพแจ็คดอแม่งแล้วลุยคนเดียวอีดอกโอ้เอาจริงๆนะไม่เคยนึกถึงอัสคาบันเลยเอาจริงเพราะในหนังสือก็เล่าเฉยๆว่าเป็นยังไงแต่ไม่ได้ว่า I wonder how big this place is. มันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะเห็นแต่แบบรอบนอกมั้งที่เบลทิกมันแบบแหกโผล่มาได้ในหนังนะ Revelio. These rooms must have something to do with opening this door. Accio. Impressive. That must be where all this leads. Someone didn't want casual visitors down here. I wonder if any of my spells will help me. Incendio. ดีนะเรียกอินเซนโยfuck Potato. Stupid. Spider Fang. Oh, here. You used to touch those. Potato. Stupid one. Stupid one. Stupid one.
Revelio. โถดีนะเข้ามานี่ละกันได้สกินวะคิดแล้วว่าได้สกินแล้วกันถึงสเตตจะไม่ดี Revelio. โอ้น้องรู้นักถ่ายแล้วกู That platform ought to be able to float straight to me. Protego. Stupefied. ดอก Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Accio. Okay. Revelio. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Okay. Protego. Stupefied. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Accio. ทำไมมันมีสองอันวะอ๋อ Perhaps the next symbol is hidden somewhere. ก็ไหวก็มีสามคือตอนนั้นไม่ได้ยากนะผมว่ากูต้องไปริพาโลกเลย Revelio.ตัวเล็กตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย นอกรู้นอกทางกลัวแค่มานี่ก็หมดเวลานะเอาจริง An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. แจ็คดอไม่ Revelio. ไม่คนให้ทั่วเลยเนาะข้างหน้าลานกว้างจะเอาไม่กว้างไม่กว้าง It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Accio. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. เดี๋ยวว่า But แจ็คดอ where could he ให้ be? แต่เขาจะอยู่ไหนล่ะ ดูสิ Incendio. What a headless skeleton in sight.
But I may as well help myself to this. Levioso. Accio. Revelio. ตัวเบลอใช่ Potato. Stupid. Stupid. Incendio. That's odd. เดี๋ยวนี้เราโอ้กูทิ้งไม่เยอะแล้วนะต้องทิ้งสีฟ้าแล้วสินะ Would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Incendio.ไปเลย Accio. ตาย normal นะครับ An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Revelio. Oh, time. Accio. Revelio. Accio. Revelio. เกียดท่าเล็กน้อยกลัวเต็ม Not a headless. ปวดใจBut I may as well help myself to this. Accio.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Accio! Revelio. เดี๋ยวนะเอ้าทำไมนี่กูไม่เห็นวะ That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. There it is. The bridge, it's almost complete. กูว่าต้องมีบอสน่ะรอกู More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackdaw did. Protego! ตรงไหนวะ Incendio! Protego! Stupid one! Stupid one! Stupid one! Farewell, monster. I can only imagine how the spiders have multiplied since Jackdaw came this way. อ๋อลืมปลา Revelio! สู้เองสนุกว่ะ Revelio! อ๋อขึ้นไม่ได้หรอก An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Accio! โอเคทันอ๋อสวยใช่กูเห็นตัวไม่ดีอะตัวแต่ไกลเลยเดี๋ยว Revelio! ควรเปลี่ยนเป็นเอ็กเปล I must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. อ๋อนั่นไงกูว่าโดนตัดหัว Revelio. นั่นไงล่างจาก We meet again, Richard Jackdaw. เจอกันอีกแล้ว Thank you for keeping these pages safe all these years. ไข่มังกรปะนี่ โอเค Here it is. อ๋อนี่ไง The map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Protego!
Protego! Stupid! Stupefy! Expelliarmus! Expelliarmus! Protego! Accio! Stupefy! Expelliarmus! Expelliarmus! Leviosa! Accio! Expelliarmus! Expelliarmus! Accio! Expelliarmus! Expelliarmus! What? That's some nervy. What's happening? Revelio. I've seen this before. Gringotts and the restricted section. ที่กริงก่อนแล้วก็พื้นที่ของห้างโอเคเพนซิลเลียให้กูได้กูอยู่ไหนเนี่ย Oh no, the room's starting to flood. เอาห้องเริ่มน้ำท่วมแล้ว How am I being protected? What sort of magic is this? ถูกปกป้องได้ไงเป็นมนต์เขียนหรอ I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. ปกป้องฉันจนผ่านทางนี้ไปให้ได้แล้วกัน What is this place? ที่นี่ที่ไหนเนี่ยสู้อีกวะ Revelio! Can it be? เป็นไปได้ไหมเนี่ยว่าละ It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention. And might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access
expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Your connection to ancient magic has unlocked talent. Discharge features on your level. Yay. Yay. Oh my god เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นลูกศิษย์ของมือป่าไม้ละคืออะไรเนี่ยอุ๊ยเอาอีดอกแอคคิโอโอ้นั่นของจำเป็นทั้งนั้นเลยนี่หว่าจะแค่ดิพอโซเอารอไปก่อนStunning curse, blood curse, inflict damage, knock back, enduring curse, curse upper. เฮียอันไหนแม่งสำคัญบ้างวะ Perfect Protect โอ้โหเอา Draw Cash and Draw Disarm Enemy Weapon ฮะเฮ้ยเซ็ตจำเป็นป่าวะBasic cast impact on airborne enemy. Take go. โอ้อันนี้เอาจำเป็นสัสๆ Reduce spell cooldown เอา Swift อุ๊ยกินยาแล้วนั่นขึ้น Use to verify remain stun Evasion Assaultion เหลือ10 อัน Stealth Enemy Detect you with Reduce ไม่ค่อยจำเป็น Spin ไม่ค่อยจำเป็นดีกว่าอันเดียวก็พอนี่คืออะไรอ่ะอ๋อแดกยาไม่น่าได้ค่อยแดกเท่าไหร่สนใจดาร์กอาร์ตอะแต่ว่าต้องนั่นนะArresto Momentum อยากเรียนแล้วอ่ะอันนี้น่าเรียนสุดเลย Kill all curse enemy คืออะไรอ่ะ Recrucial เก็บไว้ก่อนแล้วกันพี่นี่เสียดายสัตว์อ๋อนี่แปลงร่างมันแช่แข็งว่ะดิสเซนโดกูยังไม่ได้เรียนอีกเยอะเลยว่ะต้องเรียนพอมาดูเราคอ
อนี่ขอไปศึกษาก่อนทูโปรเจกต์ถ่ายแบบเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะอันดูไม่ได้ด้วย Exit the map chamber อ๋อมันออกมาอย่างนี้เลยเอาแต่ละวาร์ปมาได้นี่ใช่ไหมต้องไปเอาจากศาสตราจารย์ฟิกมาก่อนเรื่องดูเดือดสัตว์นานแท้ I found the pages and the map chamber. เจอเพจกับแชมเบอร์ทำไมต้องเอาปุ๊กอีกอะ You can't imagine how inconvenient. เอ๊ะทำไมทางนี้คุ้นๆวะเอ้าอีดอก Revelio. ผมมาอยู่ทางเนี้ยแล้วก็ลงนั้นไม่ได้ไม่รู้ติดอะไรอ๋อ I'm back at Hogwarts. กำที่Hogwartsแล้ว Professor Fig is back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Quest complete. อยากได้อโลโฮโมรามากเลยตอนนี้แล้วต้องยังไงอ่ะอ๋อนั่นไงเควสมาก็คือต้องรอศาสตราจารย์ฟิกกลับมาถึงจะได้หนังสือกลับมาอุ๊ยอะไรอย่างนะอ๋ออันนั้นเดี๋ยวค่อยไปทำกูไปนี่ก่อนเลยไอ้เหี้ยจะได้บินแล้วอย่างหนึ่งค่อยว่านะมึงอย่างอื่นค่อยว่าแล้วได้บินแล้วมึงอีดอกอย่ากระนั้นกระนี้เลยกูรอเพื่อเรียนมึงตื่นแล้วเย่ขอดูทานเล่นอีกรอบดิอ๋อทำให้ได้ Ancient Magic มากขึ้นอันนี้แดกยาแล้วนั่นแดกยาให้เต็มเลยStupefy ก็สำคัญ Evasion Assumption ไม่ค่อย Teco ไม่ค่อยExecute นั่นแหละโอเคมันว่าผิดไป2 อันมั้งวะไม่แน่ใจบางอย่างก็ไม่จำเป็นอันนี้ไม่น่าจำเป็นไม่เป็นไรสเตลนี่ไม่ค่อยจำเป็นเลย
ทีนี้ยิงแล้วใหญ่เลยกูไม่ค่อยได้ใช้อันนี้ดาบอาร์ตละกันเอานี้ก็ได้2 อันเคยได้เฟกก็ตุกไฟไฟดีกว่าโอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาอันนี้แล้วก็ครูซิโอนี่น่าจะดีกว่า Imperio Slowing Curse ไม่ค่อยจำเป็นแต่2 อันนี้ก็น่าจำเป็นอยู่นะนี่ไง Restore Some of Your Health ก็ดีอยู่ทำไมกูไม่ห้ามนี้วะอีดอกสิ่งตัวเองขอไปอ่านอันนี้ใหม่3 อันนี้จำเป็นสัสคืออะไรคอนฟริงโกดิพอโซผักไม่ค่อยจำเป็นเนาะดิฟินโดโอ้กูว่าอันเดียวก็น่าจะแรงอยู่นะนี่สำคัญคือนี่ระเบิดนี่ดอกเดซเซนโดทุบลงแล้วก็แช่แข็งนี่ว่าเนี่ยจำเป็นแต่ว่าต้องไปเรียนก่อนอันนี้กูว่าไม่ได้ใช้ยากูว่าไม่ได้แดกProfessor Sharp Assignment ดิเบลโซได้แล้วมึงผักเฮียโอเคเรียนบินกันเลย Everybody grab a broom and we shall get started หยิบไม้กวาดคนละอันแล้วมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะวันหน้ามีควงด้วยสัน Mr. Clockton your attention please Sorry Madam Kagawa Everyone please welcome a new student to our flying class Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely as broom flight is first and foremost a means of transportation This I fear some of you have forgotten Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat.Up. ขึ้นทำตาม Thank you ขอบคุณ Now your turn คืออะไรวะ Stupid ratty school broom Up มีไปขอบคุณไม้กวาดด้วยมึง One leg over so there's a leg on each side None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Okay. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. เปล่านะกูเห็นแล้วนะ Good. Now, for your first lesson.Fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. I think I'm getting the hang of this. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? คุยกับกูใช่ไหมThis next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! What a view! Hello! Nice day for a flight! Aha! Brilliant! Brilliant!
Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. ไม่ใช่ลิมบัตหรือว่าไฟโบนะครับที่เป็นรุ่นแบบรุ่นยุคแฮร์รี่เกียร์มันจะเร็วกว่านี้อันนี้เหมือนเป็นไม้บัตธรรมดา Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. ประชาชนใต้ทะเลอยากจะมาช่วยอะไรสักอย่างให้เฮียมาบายบายกูเฉยตามผมโอ้ Good. I've got this. I got this. Oh, well done. เยี่ยม Have a มาก moment. Have a moment ไหมจ๊ะ I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Hufflepuff like you might be interested in some high-flying fun? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. ตามฉันมา The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. หวังว่าอาจารย์ใหญ่ไม่ได้กินชาตกกระจกแล้วนะ Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? บินเร็วได้ไง Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? ชัวร์ว่านายไม่ใช่ครึ่งฮิปโปกริต There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. Kagawa whistle. Let's hurry back. รีบกลับดีกว่า Hurry and hand in our rooms. Dismount here. And where have you two been? นายสองคนเป็นมาเหรอ Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But Professor, enough. Class is finished for the day. Oh. As for you, you do well to use better judgment in the future. Okay, ครับ Chin up. Chin up. That was some rather good flying. บินเก่งน่าดูเลยนะเอ้าแต่หักคะแนนกูนะ Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. วิวพวกนั้นดีเลยใช่ไหมล่ะ It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models.
I'll keep an eye out for you in the sky. โอเค Complete Main Quest 6 ส่วน 6โอเคก็คือไปซื้อไม้กวาดที่ห้องมีได้แล้วอันนั้นคืออะไรครับรีเก็บรูปโอเคเฮ้ยเควสมีอะไรบ้างตอนนี้Sharp Assignment ใช้โฟกัส Potion Acquire and use them เอาดีดรัสกับ Maxima หรอถ้ากูต้องไปซื้อดิใช่ไหมพอดีเลยมาฮอกมีดโอเคงั้นเดี๋ยวพาร์ทหน้าไปเจอกันที่ฮอกมีดนะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์และแชร์ด้วย About our library venture. How did you fare? Feel keen for some ลืมเปิด Harry Pippin Delivery ส่งของ I have idea for somewhere you can focus on your study เควสเยอะแท้โปตาย Confringo Conjuring Spell Ivanesco อันนี้ออกศาสตราจารย์วิสลีย์โอ้ my god เควสเยอะสัสๆงั้นเดี๋ยวผมขอไปทำพวกนี้ละกันเนาะก็ยังไงเดี๋ยวเราเพราะยังไงเราต้องไปซื้อโพชั่นอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อโพชั่นมาแล้วก็มาทำพวกนี้ไว้คือไซด์เควสผมขอไปทำแยกเลยนะอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอใหม่พาร์ทหน้าครับอย่าลืมกดไลค์ซับสไครต์ก็ใช้เราสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน See you later